Bajua iko, London. Lah pasuak ah, London je. Ko lai rancak. Iko ni London ko rancak je ko. Indak untuak urang-urang sawah. Harus manggosok tu harus rapi, Pak, barasiah. Oh, sebentar lamo. Kok dek parang tu, dek bamanuak ko ni. Parang tu. Assalamualaikum, Pak. Salam, ya. Ya. Pak. Tu apo sampan? Hah? Apo sampan? Inyo digosok baralu. Kalau digosok tu, kan inyo talipek surang, ado masin apo. Ado masin karajo tu. Ba, ba. Masin a karajo siko ka, ha? Hah? Ambiak baju awak, eh? Ambiak baju? Yo. Ah, yo, sabanta lai. Sudah, ha? Sabanta lai, sabanta lai. Sudah. Kau ada saketek lah. Duduak, duduak, duduak. Oke, oke. Sibuk bana, banyak. Iyolah. Oh, udah lah. Iyo. Lah, oh, lah siap karanjang ampek baleh lah, bawa muko. Bawa tu muko lai, ya. Di ma tingga kini? Lai, agak lamo. Lai? Iyo. Ndak tapo lah, ndak takaja lah, laundry se kan lai. Laundry lai, ndak tapo. Karajo di ma ni? Karajo sadang apo, sadang manganggur. Sadang manganggur? Gocok lah iduik dah, Pak. Ah, kalau gosok, kalau payah-payah manggisa ndak? Nyo nyimpan lah. Hah? Nyimpan. Ko kalau misalnyo kalau dicas iko sajam, bisa untuak 5 hari. Banyak karajo siko, Pak? Karyawan? Lai, 14 kami. 14. Banyak lah. Bagian pambasuahan tigo, iyo, bagian pancucian ampek, bagian cuci karanjang limo. Iyo. Nah, tu, ko tukang manimbo aia agak ampek lah. Labiah lah. Oh, iyo, iyo, semua, eh? Semua, ndak ado, semua baru iyo banda tu lah, iyo baleh. Oh, lai tampek lamo juo, ya. Jadi, baa baju alun bagosok lai tu, bah? Lah sudah cuci. Inyo japuik baju tadi, ya? Pi, alah. Sangak kamari ngangkang-ngangkang. Alah, alah. Ado bakso ai? Asoi ndak ado, tu siko sajo asoi. Lah, awak kalau malondri siko bakso ai. Itu marusak citra, namo baiak londri ambo. Baa ndak bakso ai kamari, nampak, baa ayak-ayak nampak kat urang. Siko main asoi biaso. Tu urang, kalau siko ndak. Kalau manjago sabuah kualitas laundry tu ndak paralu. Harus ado yang dari pasien, harus ado yang dari laundry. Yo asoi samba san, mah yo asoi putiah bening lah. Laundry biaso. Anggarannyo beda, beda. Wah, minyak-minyak lah, aku pakai ha dah. Luanyo dalam kan ndak? Lua. Ah, bisuak kalau apo, bawa laundry kamari dek, mah. Mudah-mudahan jadi pelanggan kami. Terima kasih. Tambah banyak se, hari ka hari tambah banyak se pelanggan. Hari-hari tambah banyak se. Lah, bolah kenyang ko lai. Renyok. Assalamualaikum. Salam. Nah, terima kasih. Ya. Duduk. Ah, duduk, ya. As. Sebentar. As. Ari lah ujan, ah. As. As. Ah. Ari lah ujan, ah. Kok ka mangkik kain tu tadi bangkik. Lah itam nampak awan di ateh tu, bangkik kain tu lai. Kongke, made, kokak, lai lo, lai lo. Si As urang rumah, Pak? Nak buah. Nyo di banyak manumpuak kain lah. Tu lah, 14 karanjang tu, tu basasah. Ah, merek. Lah sudah baju, ah. Hah? Lah sudah baju, ah. Nyo ngam baju tu? Panjapuik baju lah, ka mungkin pai mamelok Honda kamari ka. Oh, pakai baju. Iyo. Nyo namo sia? Ridho, yo? Godok, Godok. Godok. Godok, yo, baju apo dio? Baju warna apo? Biru. Biru. As! Ado nampak baju warna biru? Nyo ciek salai, San. Salai, Kak. Salai. Ka pai apo, ka pai main. Main, ah. Nah, baju warna biru, bro. As! Kan lai bakakok, Pak. Lah, ibo kakok. Ndak kakok kalau, mari lah urang ko. Lai bagi pengaruh. Lain. Cep Nasution tu bagi. Hah? Cep Nasution. Misalnyo dari kajauahan 4 kilo mah, tak tahu. Nyo a warna baju tu? Baju biru. Biru tadi, yo, bamerek? Bamerek, ado tulisan mereknyo Garundang di situ, Bang. Garundang. As! Cari datang tu lah. As, manga datang baju biru? Baru teriko kau kini ko, As. As, ye, dah. Ah, wah, nak bobo tu saketek lah, karajo. Karajo banyak manumpuk, eh. Bapak lai, Bapak. Sadang mancari dulu. Iyo, Pak. Kan lai basasah, Pak. Lai basasah. Tu baju pambarian cewek awak tu, Pak. Ya. Kalau ilang tu, ilang lah puak tu, Pak. Gelap lah iko. Cubo kambang, Pak. Hah? Raso-raso kena lah di baju, cubo kambang. Alah, kambang ko kelak, Pak. Ado tulisan Garundang sinan, Pak. Ndeh. Kelak apo? Tu baju awak tu, Pak. Di ma lah ka baju Godok, wah? Kelak apak mah. Ko baju awak mah, Pak, lah, Pak, jadi kelak. Deh, andeh. Baju apak, Pak? Iyo. As! Salasai kali. As! Ba jadi kelak baju urang ko, ah. Baju si Godok, ah. Indak salasai karajo nak buah ko, Dok, ah. Ayo, Dok. Bisuak nan kini ko bialah. Bisuak gratis lah saminggu. Ko ganti le, Pak. Ko ganti le mah. Iyo, ambo ganti. Ambo gratis kan untuak apo? Ambo ganti saminggu. Nah, ajo yang ganti buek kamari. Tu beko ambo caramahin, nan balakang tu ambo caramahin beko. Iyo biak urang, iyo biak. Yo, itu ah. Baleh. Apo, antah sa kamari, si As, si As. As! Ba, maulong ini leh. Hah? Maulong. Ado maulong leh. Tu, asoi, tu. Baju ang liek lah. Ko baju leh lah. Baju ah, baju. Apo guno leh, Honda leh iko. Ha, liek lah baju ang tu, itam-itam baru, ha. Iko kadang komplain ka laundry mah. Tengok sekedar kumis se nak ba leh. Ko jaliak ko, ha. Ha. Sampai tukai apo lah? Itu den. Malu. Kecen. Ah. Lah tahun bara kini ko, Jang. Ah. Lah bara aje leh. Caliaklah baju ko. Woi, tahulah dek gaek awak. Gaek awak, gaek. Iko den baju tas, baju sia lah. Baju laundry lah ko mah salah. Itu? Itu kayak benten tukang je den. Jadi ambo pakai baju itu. Nah, pakai lah. Lah. Assalamualaikum. Salam. Laundry, Dek. Ma laundry siko? Dek, Dek. Ko anting. Paja ketek ko mampaadek-adek anu awak. Jan sok-sok tahu eh, urang tu lah. Ma, apo siko, Bu? Pak, yang baca tadi? Hah? Baca tadi? Ibu. Ante. Ante. Ante, ante. Urang yang apo ko ante? Ante siko manga laundry lo, ante siko. Yo, tak usah lah. Wah, contoh kami ko. Baju salancak lah jadi baju anak-anak. Caliak ko, ha. Wah. Cabiak. Cabiak. Laundry ba? Suntih baju dia. Suntih baju dia. Ah, apo laundry siko ah? Urang cari barasiah leh. Cari sen tampek lain. Yo. Ya, bantuak baju ah. Bantuak kain lap, bantuak lagi ah, jangan barasiah ha. Lai ado iko urang ente. Ya. Pin. Ujan lah kau mamakik kan? Bos ya? Awak si As. Oh, oi, ibuk nan si As, si As apo tu? Ibuk nan punyo karajo iko. Ibuk nan mancabik-cabik. Ibuk nan manjadian awak ko baju awak ko gelap. Yo. Oh, jadi ibuk si As. Yo. Si As nan karajo di siko. Yo. Manga ibuk tapi Bos awak, bos. Ah? Bos awak. Bos, bos. Ibuk yang bos itu di siko. Tapi keceknyo ibuk ko karyawan di siko. Karyawan. Nyo ariak barangkali nyo ariak bantu mancari baju awak. Awak yang punyo ko lah. Tu cak apak tu. As, As, As. Memang ariak-ariak ka balakang model nak. Yo. Ko karajo Pin salamo ibuk tingga kalua kota ko. Tu ko baa ko? Baa pertanggungjawabannyo ko? Kini ambiak baju, pailah dari siko lai. Itu baa pertanggungjawaban kami ka buah? Suruah pai, jangan nanti. Iyo, jangan nanti. Turun kamainyo. Baju kami ko masih. Ndak main kabur-kabur sajo deh. Ganti baju golek. Iko baju nan dipikian. Awak nan kanai pecat ndak nyo pikian. Duduk. As! As, ari lah ujan, capeklah. Duduk kain lai, kosong. Ujan lah turun, baliak ya. Ujan ari yang ka bangkik lai. Lah, apa? Lah, sudah baju, Pak. Baju? Yo. Japuik baju. Japuik baju. Cubolah kalua ari ni. Ni aku duduk bawah. Tak carilah ka si As, Mak. Si As mano? Nah. Carilah si As. Bro, den ndak tolong cari si As, Mak. Den ndak di si As. Den ndak nyo lakian. As! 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 Ma, kau datang ajo. Kat. Ada yang, ada yang, ni datang. Bamerek, ado tulisan mereknyo Garundang di situ. Garundang. As! Cari datang tu lah. As, ma kau datang baju itu? Beko sasah baju urang tu. Kau si Rodo baju baju urang. Ni capek dah tahu ni ya, kau baju ni ya. Ya, nak itu. Saya dah mamandi kau, karajo siko, rajin kau karajo siko. Kau satahun siko, kau lihat kau karajo. Kita ada anak buah tu lah. Oh, sikit. Kan. Nanti lah tibo lah kan. Ah, dari musim, musim dia lagi. Baru tadi kau bini kau, As. As, ni, dah. Ah, bobot. Nak bobot tu sakecek lah, karajo. Karajo banyak manumpuk, eh. Bapak sudah ya, Bapak? Alun basobok, eh. Kurang tu. Mana, Pak? Ndak iko. Ndak, caro mah, Mak. Baju apak, Pak? Iyo. As! Salasai kan. As! Baa jadi kain lap baju urang ko, ah. Baju sagodok, ah. Baju lap alun salasai, Pak. Tadi tu laundry lain, Pak, ya. Ambo lah bapak lo. Agiah samo, agiah samo, Mak. Padeh bana apo parasaian bapak ni? Ma, mamulong lah. Kan tahu. Oh. Apo dek? Dek laundry dek? Dek, dek, dek. Asa dulu. Awak jan sok-sok. Adik-adik, adik, anu awak. Jan sok-sok kawin urang juo. Ma, apo siko, Bu? Pak, baca tadi? Baca tadi? Ante. Siko, Bu. Urang Lonte siko. Sia ni? Ante. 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 Oh. Sia ni? Oh, Bu sia? Awak si As. Oh, ibu numpang ka bala, eh.